So bud an tíma mar ví an mó a trade mar agus dé bheith go chu bhil stéit bheith fá héite so se tro gar gríisi mar pas míhil so taidir na frio se. Te sem man mar daníon trocht mar du sé te drog sé trein agus sláidí amíomh so ní agus just bfuil ní féidir hecht as mar deirdaine is sport clú mar but feú mar bhí me ar chéile sí mar síos le an coach Pavel agus tu mar beidir scíhir fesca agus mín fe me arráisiú tre agus dír mar leúndé amachúm tá was leúndé mí de fóban mar sin so sin se leúndé.